Пушылның бастағы 3 айы арызына республиканың 9 тапшан кенеріндер 3900 күзі айланған. 1 апрельге 9 жоқ болып, пособие алшытқанар саны 6352. Асқы сайманды анды 815 күзі санашы. Қазына экономикасы сетік оңдайларға кірпарған. Хагас республикада керек басқан емес. Анзы сахандоқ 9 рынығынды көрінші. Халқынчы түсті күн мүзей білтірші, все көп-көп кізе жүрші келтшелер, учетқа тұрға. Вершіні төй дағалар кізілер көп келтшелер. 9 шоқ ол рудник шапыл бірғанды, 9 шоқ алғандыр кізілер. Республикада санға алылған 9 шоқ кізілерінің 58% профессиональный үгірідік алғанар, 61% 9 шылар. Тоғынғам түгді пельменшісі болғам, сокрещение кірпырғам, 9 шоқ. Первый безработница тоже обращаться буду. Манды, пару дней, думаю, что уборщица принимал, как было, зент первый гильгам. Республикада тоже спешит кенер и кому алтужус азыры кызы керек тепшелер. Вакансияларның шарымы тоже сыларға. Ирткен айды, мартта, басқа регионардан 11900 орынарынанар искері кірген. 1000 кызы шайғы тұсқа, Крымдағы санаторий курорттарды керек тепші. Бүгінге Асқы Сайманның Андар парарға 12 кізі көңінен ескірді. Крымза парарға сақ шытқын кізілер арызынды в основном шитер. Шитер ал қыстыр горничны болық, шылыр официант, преобразованиях, пюс образованиях кізі болзы, администратор болық шылыр, онды как бы пюс, как скажем, статус. Олар, водителер болық шылыр, официант тоқ болық шылыр. Жақсы керек, сағынчам паркелерге. Талай көріп алам. Крымзар барырғы көңілігілерінің базы бір категориясы ол палаларын азаға тұрқыс алған, алай ба палай шоқ шалғызан тұштап жатқан епшілер. Крымды көп вакансия өнетін үгіреді керексі бейінже. Хайзы орынарда шүрт теке берілші. Шал ақшасының ар базы тексі 9 оңдайларының ар пілі паларға сақ жатқынарға 19 апрельді асқыстағы 9 тапшан күнді Крымдағы санаторий курорттарының ұстақ бастағының видеоконференция іштірлер.